Noong 3 ng Agosto taong 1896, si Jose Rizal ay dinakip at ikinulong sa Fort Santiago matapos mapagbintangan ng salang rebelyon. Makalipas ang ilang buwan, noong 26 ng Disyembre, siya ay nahatulan ng kamatayan. Ilang oras bago siya barilin, noong 30 ng Disyembre, isinulat niya ang kanyang huling tula para sa bayan. Ang Mi Ultimo Adios o ang huling paalam. Bago barilin, nakita niya sa huling pagkakataon ang kanyang ina kasama ang kapatid na si Trinidad. Inabot niya sa kapatid ng isang lampara at dito nakasilid ang kanyang huling tula. Adiós patria adorada, región del sol querida, perla del mar de oriente, nuestro perdido Eden, a darte voy alegre. La triste mustia vida y fuera más brillante, más fresca, más florida. También por ti la diera por tu bien. En campos de batalla, luchando con delirio, otros detan sus vidas sin dudas. Sin pesar, el sitio nada importa, cipres, laurel o lirio, cadalso, campo abierto, combate o cruel martirio, lo mismo es si lo piden la patria y el hogar. Yo muero cuando veo que el cielo se colora y al fin oncia el día tras lo brego capuz. Si grana necesitas para teñir tu aurora, vierte la sangre mía, derramala en buen hora y dorela un reflejo de su naciente luz. Mis sueños cuando apenas muchacho adolescente, Mis sueños cuando joven ya, pleno de vigor. fueron el verte un día, joya del mar de oriente, secos los negros ojos. Alta la terza frente, sin ceño, sin arrugas, sin manchas de rubor. En sueño de mi vida, mi ardiente vivo anhelo. Salud te grita el ama que pronto va a partir. Salud. Que es hermoso caer por darte Duelo, morir por darte vida, morir bajo tu cielo y en tu tu encantada tierra la eternidad dormir. Si sobre mi sepulcro vieres brotar un día entre la espesa hierba, sencilla humilde flor, acercala a tus labios y besa al alma mía. Y sienta yo en mi frente bajo la tumba fría de tu ternura el soplo, de tu jalito el calor. Deja a la luna verme con luz tranquila y suave. Deja que el alba envíe su resplandor fugaz. Deja gemir al viento con su murmullo grave. Y si desciende y posa sobre mi cruz un ave, deja que el ave entone su cántico de paz. Deja que el sol argento las lluvias evapor y el cielo torneo puras con mi clamor en pus. Deja que un ser amigo mi fin temprano llore, y leen las serenas tardes cuando por mí el buen ore. Ora también, oh patria, por mí descando a Dios. Ora por todos cuantos murieron sin ventura, por cuantos padecieron tormentos sin igual, por nuestras pobres madres que gimen su amargura, Por huérfanos y viudas, por presos en tortura, y ora por ti que veas tu redención final. Y cuando en noche oscura se envuelva el cementerio y solo muertos pueden velando al. No turbes su reposo, no turbes el misterio. Tal vez acordes, oigas de citara o salterio. Soy yo, querida patria, yo que te canto a ti. Y cuando ya mi tumba de todos olvidada, no tenga cruz ni piedra que marquen su lugar. deja que la el hombre, la esparza con la esada, y mis cenizas antes que vuelvan a la nada, el polvo de tu alfombra vean a forma. Entonces nada importa, me pongas en olvido. Tu atmósfera, tu espacio, tus vales cruzaré. Brillante y limpia, nota
sere para tu oído. Aroma, luz, colores, rumor, canto, gemido. Constante repitiendo la esencia de mi fe. Mi patria idolatrada, dolor de mis dolores. Querida Filipinas, oye el postel adiós. Aquí te dejo todo, mis padres, mis amores. Voy donde no hay esclavos, verdugos ni opresores. Donde la fe no mata, donde el que reina es Dios. Adiós padres y hermanos, trozos del alma mía, amigos de la infancia en el perdido hogar. Dad gracias que descano del fatigoso día. Adiós dulce extranjera, mi amiga, mi alegría. Adiós queridos seres, morir es descansar.